kulena kwenzisa egameni lika Yesu amen. Ngicela ke apha kwincwadi kaIsaya chapter 4 verse 31 sifunde umuntu onayo le ndawo ithi but liphilile lenguwe. Wake wathi uculayo lingamadoda siqondisayo endleleni. Thixo wethu namandla liyawenza umahluko. Oh yes Lord. Lithi lakuba liwunyakamisa umhlaba. Lembewu engenabonakala. Thetha ngalo mayingcwele sikuve. Sincede Thixo wami. Izwi lakho malakhele kuthi singabe ngabaphulaphula nje abantu kodwa sibe ngabenzi. Sincede Nkosi silithobele. Sincede mangcwele lakhe apha kuthi egameni nasegazini leNkosi Yesu Kristu ophilayo waseNazaretha. Siyazehlisa mangcwele ukuze liphakamele impilo yethu. Thixo wethu namandla onke, lula konke okungobethu ngalo izwi lakho. Sakhe ngalo Thixo wethu namandla, sigcine ngalo oshatakasaya. Zambule ngalo, ziveze ngalo izwi lakho. Thixo wethu othembakeleyo, ngoba Nkosi lizawuthethwa. Malonyakamise nalomhlaba wenhliziyo yethu. Thixo wethu namandla, asingeva abantu kodwa sive wena. Sincede uNkulunkulu uthetha ngathi. Thixo wethu namandla ezintweni zonke egameni nasegazini likaJesu waseNazaretha amen. Haleluya. Kule ndawo esifunda kuyo sesizohlala phansi. Amazwi nje aye ahlale enhlizweni yami. Xa kuthiwa ndizawushare namhlanje ndithi kazi bamoya ngcwele ndithini ebantwini, but kwahlala nje lamavesi. Amen. iBhayibhile lithi kwakulixesha likaPetros noJohane. uPetro noJohn kuyavakala uba babenetendence yokuquqela beyothandaza. Babenexesha loba baye entempileni beyothandaza entempileni. Lithi iBhayibhile bathi behamba kanjalo bemane beyothandaza, kwacaba kukhona lo muntu ogulayo. iBhayibhile lithi xa lithetha ngaye lithi le ndoda yayingqiba, yayicela amalizo, yayinengxaki ungakwazi ukuhamba. Lithi iBhayibhile yayimane ithathwa iphakanyiswa isiwa ngasesangweni. Injongo yoba isiwe kwelisango lentempile yayibuyocela. Amen. Yayingekho enye injongo eyayithathelwa yona. Mhlawumbe yayimane isitsho kwaba bamthathayo uba ndicela nindibeke ngakwindawo kaThixo. Amen. Ndisho zazininzi indawo le ndoda eyayingabekwa ngakuzo. Amen. Kodwa siva uba le ndoda yayithathwa ibekwe ngasesangweni. Amen. Haleluya. iBhayibhile lithi yaye yathathwa. Ndinombuzo othi le ndoda xa ivela kusithiwa yayinto yayo leyo ba imani ithathwa isiwa ngasesangweni. Kwakutheni le ndoda ithatha ixesha imani ithathwa isiwe esangweni? Bekhona oPeter. Inoma Peter babengodluli nale ndoda ingasesangweni.
le ndoda yayingababoni na ooPeter xa bedlula ingqibe kubo. Kodwa kukhona nje into ehleli enhliziyweni yam ukuthi abo abalinda enkosini bayawuhlaziywa emandleni, bayawubhabha njengenkosi. Le ndoda yayinazo ii-options zoba iyobekwa edolophini, zoba iyobekwa emphakathini, kodwa yayichuza uba ithwalwe iyobekwa ngasesangweni, ngoba kweli sango kunothixo ngaphakathi. Izothi namhlanje kuwa ukulindiswa ngaphandle kwesango uthixo ngaphakathi, kodwa abalinde enkosini bayawubhabha njengenkosi, bayawubaleka bangeni. Ithi iBhayibhile yayimana ingciba icela amalizwa. Amen. Mhlawumbi yaye ibhudane nexesha likaPetros noYohane. Mhlawumbi yayithi xa ingciba ifike sele bengaphakathi, xa ifikiswa sele bezibhizi besemthandazweni. Ithi xa bephuma mhlawumbi ibe seyizile yazothathwa. Haleluya. Amen. Enkonzweni kunento ethi yayingakafiki ixesha lale ndoda ukuba ibe kanti iyaphiliswa noba kube kanti iyancedakala. Haleluya. Kodwa yayingayeki ukuya esangweni, yayingenanjongo ingenye. Injongo yayo yayikuthi mandiphiwe, yayingajonganga mphiliso kodwa injongo ukuphiwa. Mamela uThixo uyathembisa, iyakutshintsha le nto ijongileyo kwenzelele uyidingayo. uThixo ayazi imistake ukunika into yaziwa uyidinge. Nakungathi wena uyayidinga, nakungamile iminyaka uyithandazela, uyayazi uThixo abayingeyiyo yakho akuyomva amende. Kuzofika ixesha labamnikeze le nto ekufaneleyo. La madoda ayodlula ayothandaza. Imile le ndoda iyanxiba, ihleli phantsi yanxiba ikwazi ukuhamba. Ngelakhi namhlanje ayazanga uba kukhona into eyiphathelweyo. Haleluya. Iyafika njengesikhali yanxiba. Lithi iBhayibhile yathi isekhuba isenxiba kwedlula untwana kwadlula abantu abakaThixo. Xa bedlula lithi iBhayibhile laba yanxiba nakubo njengesikhalo. Njengeqala ukunxiba kwabanye wena uPeter wathi jonga igolide luyifunayo andinayo, isiliva luyifunayo andinayo, kodwa kukhona into andinayo engaphezu kwegolide, engaphezu kwesiliva. Kodwa igolide nesiliva kuyanzeka ziphele, zizakunika into engaphelelwayo ngegama likaYehova. Ingathi uPeter awudinga igolide nesilivere, awudinga imali, kudala imali uyifumana kodwa ikushiya, kodwa udinga ukuphakanyiswa. Awudinga izinto zalapha, kudala uncedwa ngabantu kodwa lifikile ixesha likaThixo. Phakama uhambe. Lithi iBhayibhile wayimbamba uPeter ngesandla sakhe sasekunene. Oh Jesu. Lithi iBhayibhile yama amaqatha le ndoda xa bonakala yasimela kwenzeka into engenzeka ixesha lide. Yama kwakungafike noThixo izindana kade zingenzeki, ziyatheka lindaka sasagwani.
Wena tsibatsi bengena tembeleng. Baqala lo waqotha lo. Wasuka lo wathi hey. Khawatha. Ayiguya lo. Anasakweni. Angqiba. Uthi lo. Yayi baba uthi waguya lo. Yena uzathi kulonyaka unyaka womlilo unyaka weglory linda lasesangwe yavuma abanye bethu sebekhalela uthixo izinto zingena amagama zezithixambe lenkosi shataka izinto ezidelekileyo zezithixo bahambe lenkosi wena wakho uhlale esangweni ungathatha ndawane abewakuyo ndithi nabasangena batsha baqale baphakamisa bambeka nasesangweni nesafike uzophakama uhambele phezulu ithi le ndoda angena intsibatsiba sengathi ihlabelela umhlabelo wathi like a soldier in the army I'd say I am the winner. Uyabona lo nyaka unyaka wethu yoba siglori kaThixo ibe phezu kwethu nekudala besithi kudala sikhala sizathoba sidlula Jesus, sinenyawo siyathandaza egameni lika Yesu siyathandaza le ndoda yaphakanyiswa nguThixo ngoba ixesha lifikile uThixo wethu unguThixo wexesha layo ungabona izinto zenzeki kanti no ixesha liyeza Blessed namhlanje egameni likaJesu under this powerful message sithandaza umthanda ukuthi Nkosi help me to wait Ncede Nkosi ngilinde uthi umsibayela lapha uthi abathembelayo kanye abalinde Nkosini
bayahlaziyeke emandleni. Cela sivule umlomo emini nje sithandaze. Father, ngegama likaJesu waseNazaretha, open your mouth and pray. We pray, Father.